de loft wer ris fleach. Mei it mûske heech op 'e rêch. Wist ik efkes net wat ik seach. Der rûn in bear op Skiermûntseach. Bear Boeloe, bear Boeloe, Boeloe de bear. Wat oh wat belibbet er dizze kear? Frou Holle. Bear Boeloe sit te lêzen yn in stoel. Ja, ja, in moai boek oer frou Holle. No, no ja, ik ken har net persoanlik, hear. Mar it giet oer in begrutlik famke mei bloed oan 'e hantsjes. Eh, no, en dan falt se yn in put en dêr wennet frou Holle en om't se sa'n leaf en warber famke is, mei se troch de poarte wer nei boppe. En dan is se hielendal ryk. Miauw, bah, in gemiene heks, dy frou Holle, dat sis ik dy. Ik soe der neat fan leauwe. Miauw. Bear Boeloe fynt dat ûnsin. Moatst dy foarstelle dat do falst yn in put en ast der dan wer útkrûpst, bist ryk. Soks is wol hiel aardich, no? Hy rint al bûten. Wachtsje, ik sil Sipke ris freegje wat hy derfan fynt. En in skoftke letter freget er Sipke of hy soks ek leaut. Ja, no, ik wit it net. Sa faak bin ik noch net yn 'e put fallen. It liket my gefaarlik genôch ta. Mar, mar Sipke, sa'n ferhaal, ik bedoel, it is dochs gjin sprookje? Sipke wiist foar him út. Sjoch, dêr hast in âlde put. Want dy bestean hast net mear. Mar wy ha hjir noch ien op it hiem stean, Bear Boeloe. Dat is wier. Efkes fierderop stiet in âlde welle, in âlde wetterput. Der hinget in ammerke oan it tou, snapst wol, om wetter mei omheech te heljen. No, dat is ek stom. Dan ha we ommers in kraan foar yn 'e hûs. Jawis, mar eartiids wie dat net sa. Dan moasten se it wetter sa omheech helje mei it ammerke. Bear Boeloe fynt it allegear bêst. Okee, ek goed. Mar as dit deselde put is as út it ferhaal, dan dan spring ik deryn. Bear Boeloe rint der gau hinne. Soest dat no wol dwaan? Ropt Sipke him noch nei, mar hy heart it al net mear. Wat fynsto? Moat Bear Boeloe yn 'e put springe? Moarn mar wer sjen. En foarearst lekker sliepe. Doe't ik troch de loft wer ris fleach, mei it mûske heech op 'e rêch, wist ik efkes net wat ik seach. Der rûn in bear op Skiermûntseach. Bear Boeloe, bear Boeloe, Boeloe de bear. Wat oh wat belibbet er dizze kear? Frou Holle. Witst noch dat Bear Boeloe juster in sprookje lêzen hie? In sprookje oer frou Holle. Ja, aardich hear. It giet oer in famke dat yn in put falt en as se der wer útkrûpt, is se ryk. Oh, dat wol ik ek wolris besykje. En hy wie nei Sipke gien om tegearre de âlde put op te sykjen. En se fine him op it hiem. Bear Boeloe is sa nijsgjirrich dat er al heal om heal yn 'e put hinget om te sjen oft der ek wat te sjen falt. Sjochst al wat, Bear Boeloe? freget Sipke. No, it is hjir it is sa tsjuster, Sipke. Ik bedoel, eins sjoch ik hielendal neat. Wachtsje, as ik noch in lyts eintsje mear foaroer hingje, wa, wa wit sjoch ik dan wat. Oh, hey! Mar dan giet it mis. Hey, help! Ho, ho. Bear Boeloe grypt him fêst oan it tou, mar. Oh, help! Help, Sipke! Help! Tja. Suchtet Sipke. Oh! Ropt Bear Boeloe lûd, wylst er mei in bloedgong nei ûnderen sûzet. Djipper en djipper falt er. Der liket gjin ein oan te kommen. Mar dan. Plof! Mei in hurde smak komt er op 'e grûn telâne. Hoeden krûpt er oerein. Goh, ik bedoel, ik bin der noch. Mar, mar wêr bin ik noch? Wat, wat moat ik no dwaan? Mar dan tinkt er wer oan dat famke út it boek, dat ryk wurden wie doe't se yn 'e put foel. Hy giet stean en begjint te rinnen. Ja, ja, want hjir moat no earne frou Holle wenje. En, eh, eh, no ja, ik wit no net mear sa krekt hoe't it allegear gie, mar, mar ik wit wol dat it famke der wol ryk fan wurden is. Skodzje my, skodzje my. Hé? Wa ropt dêr sa lûd? Help, help. Hearsto dat ek? De appels, se moatte plôke wurde. Skodzje my. It liket wol. Skodzje my. Of ropt dy appelbeam nei Bear Boeloe? Skodzje my. Eh, no ja, sorry hear. Mar, mar ik haw it fierstente drok om dy te helpen. Ik moat earst ryk wurde, sjo. Seit hy tsjin it beamke. Wat tinksto? Soe Bear Boeloe dêr no wol goed oan dwaan? Moarn mar wer sjen. En foar aanst lekker sliepe.